chung tieng Jerusalem tieng ei lungril innghat tlat dingin vawizanin Lalpa Isu Krista hmingin ka hang fiel cheu ni sien la. Le, Eden huona ei bawsietna suol kha ei aiawtu Krista chun a phur hmang ta a. Tui hawng thei lo dinga kawt a khar che kha, suol inchikna berhbu pasari, sut thei ding le puo tieng le sung tieng, van le hnuoia an zawng a, tukhawm an um naw a. Chuleiin Patmos thliarkara hmangai Johanin, ka ṭap ta ngawi ngawi a, a ti kha maw. Sakeibangnei Juda hnama mi David bulpui khan hnein a mi sut pek ta. Chu lai hnea a sut pek lai chun vawizanin kei ka ṭhang ve leiin Pathienin ropuina chang raw se. Chu zara chun nangni lai kan lang thei a nih. Taksa tieng suong ding ka nei ṭhak nawh. Krista ruok chun kan suong a nih. Khawvelin kei chun awngpui ding le suong ding ka nei nawh. Ka suong le a ka awngpui thei sun chu Krista sandamna ka chang hi a ni mi lai ka suong chu. A dang suong ding dang ka nei naw reng reng. Thiemna varna ti hai. Chun, zawlneiin hieng hin a mi ziek pei a, ngai ta u, nihai chu a hung tlung mek. Chuong nihai chun ṭam tir ka ta, bua ṭamna ni lo, tuia ṭamna ni lo. Lalpa thurietna ṭamna. Ei ramin ṭamna ei la sik zo an ta ti hi chieng takin a zuk inlang a. A bik takin keini kan biel tieng zuk inlang ve ni tieng lam khu. Nasa takin Pathien thua a ṭam an ta ti hi ka hang hriet a. Vawisun khan hla pakhat thar tak el, love song khawm ni lo, ṭhiek hla ka ngaithlak, in lo ngaithlak ta. A vel a velin ka ngaithlak a, ṭha kha ka ti khawp el a. Tulai ringtu nun le a hung compare vel kha a rapthlak, a phuoktu pa thiem, a saktu pa thiem ka ti a. Chu hla thar chu an enfena, an enfe tiu ti a nih, an enfe tiu. Pathien tieng pang chun a awm tak a nih. Kai ti zat tak mai hi khawvel hi. Hit lawm lawma suolna a pung a nih. Biekin a hlak en thawn zo ta, khelmuola chun a hmunin mi keng ngai rawh. A hung ziek chu, a hung sak chu ṭha ka zuk ti bek bek ti ti. Ei ram ṭam tak zie hi ka hmu chieng a maw. Kha lei khan biekin a hlak en thawl zo ta a. Khelmuola ruok chu hmunin a mi keng nawh. A zuk ti tak kha. A hmu fuk em emin tulai ringtu nun le ka hang tekhin vel khan, a thaw fuk a zuk ti em emin an lang a. Chu chu, Pathien hla ni raw sien la khawm. A ṭha ka ti em lei ka zuk suklang ni sien la. Jeremia bung 2 chang 13-na chun iengtin am a ti. Ka mihai chun thil ṭha naw pahni chu an thaw ta si a. Kei tuihringhai tuikhur chu an mi maksan a, a mi Israelhai maw. Tuihringhai tuikhur chu an mi maksan a, thil ṭha nawhai an mi lo thawsan ta si a. Eini ringna Israel culture nuna fehai po po hi Bible, Jeremia ziekin mi tisa bek bek a nih ti hi, chieng takin a zuk inlang thei niin ka hriet a. Le, vawizana ei thupui innghatna ding chu, ka zuk dit tak el chu. Inpakna hlabu number 46-na kha lo en ei ta maw. Inpakna hlabu number 46-na. A chang danghai kha chu zuk tiem chuong lo. A hril ei zuk hril tlang el ding ni sien la ṭha ka ti. Sam, Inpakna hlabu number 46-na. Chang bula tiem ei ta, chang 4-na chen tiem tlat ei ti. Pathien thu tiemin lo ngaithlak ei. Pathien chu ei inhumhimna le ei hratna, lunginzing laia ṭhangpui vattu hnai zing a nih. Chuleiin leilung hi hung danglamin, tlanghai tuisuoriet sung daia insawn sien khawm, hri naw ei ta. A tuihai chu inri hum humin, so bur bur sien la khawm, a fawn nasa leiin tlanghai hi inhning dur dur sien khawm, ṭi chuong bawk naw ei ti. Ei chang tlang ding tak le vawizana ei thupui ding tak el chu, vadung pakhat a um a, chu kau chun Pathien khawpuihai chu a suklawm hlak. A chunghnung tak Lalpa umna hmun inthieng chu. Lalpan a thu ei renga ta ding mal mi sawm pek raw se. Ṭawngṭaina lang le ei ti. Mi hmangaitu le mi lunginsiettu Lalpa, i lunginsietna zarhai kan zo a. Vawizan hunhai chen hin khawvel se tak kar khawm ni sien la, ka unau Saron kohranhai biekina i thu le hla inpawl sang thei dinga nangman mi hang ṭhuoi tlung leiin i kuoma lawmthu ka hril che a nih. Lalpa, vawizan hin hun iemani chena inthawk khan ka lo hriet ta a, ka lawmzie khawm i hriet a, i kuoma khawm lawmthu ka hril a. Mi ṭhangpui ro Lalpa, kan headquarter-a mi thiem tak tak, scholar tienga thiem tak tak hai le Bible tienga thiem tak tak hai pastor ruol umna hmuna i chanchin ṭha hril dinga keima um tlat el hi i mi ṭhangpui naw chun ka mualpho ding a nih tia ka ngenna che chu, iengkhawm ni sien la, vawizan a hmun le hun nangman i mi hang chuongkai tir ta leiin i kuoma lawmthu ka hril ching che. Lalpa, vawizanin ka thupui dinga, kan ngaituo tlang dinga tarlanga um ta chu tu chun ka zuk suklang ta a. Vadung mi sukhlimtu ti thupuia hmangin vawizanin ka unauhai le ka hang pawl tlang ding a nih a. Lunginsiet takin i thu hi nangin mal mi hung sawm pek ding che, kan Lalpa Isu Krista hmingin ka ni che a nih. Amen. Le, ei thupui ding tak, ei innghatna ding kha ei ti ta kha, vadung mi sukhlimtu kha kha ei ngaituona dingin, ei ngaituona rama lo sie inla. Vadung po po na mi sukhlim hlak reng reng am a ni? Khu laia Dizung vadung khawm a mi sukhlim am aw? Mi ṭhen tam tak chun fak zawngna khawm an nei thei. Amiruokchu mi ṭhen ta ding chun tuol thina amanih, hrang, chuongchun, thina amanih an tlun thei a ni chu maw. Amiruokchu vawizana thupui ei hril ding hi vadung mi sukhlimtu hi tu am a na, ei lungrila ei lo ngaituo ṭulin ka hang hriet a. Bible chang danghai chu nakie le ei hrilna hril zawm pel ta inla, ṭhan ka hang hriet a. Khawvel thila, tiena ei pi le puhai khan khaw thar an sat ding chun, khaw inthawka tlan phak ding a um am, tui ṭha, tui hring a um am tiin an zawng hlak a nih, ei pi le puhai khan. Saron hi ei tui fak hi iengtin am a um a ti ruok chu ka hriet nawh, mikhuol ka ni leiin. Ei pi le puhai khan chu khaw inthawka tlan phak ding a um am tiin tuikhur, tui hring kha an va zawng hlak a nih. Vadung tui hring, ṭhal hun khawm kang ngai lo nei khawhai chu khaw hrisel an nih a. A fai khawm an fai nuom bik deu a zuk inlang a ni chu maw. Chu vadung chu, a san chu an va tlanna kha a lo ṭha tawk leiin khaw inthawka kha hla rak lo ni lo ni lei khan, kha vadung tlantu khawhai kha inhawi khawm an ti a nih. An khaw sunga mikhuol khawm an hawi an ti tina ang a lo ni a ni chu. Chuong bawk chun tuikhur ṭha neihai chu an hrisel a, a dam khawm an dam sawt bawk a, a fai khawm naupang khawm an fai nuom bik a nih. Keini khu tui khaw vanga bala dawn kan lak a, mi rawng le inchu pumin a kar chang le a hung lut hlak a na. Vadung chu kan nei a, tuikhurhai hla deu deua chu um an nih, lo ṭha hle sien la khawm, ring angin kan fak khawp ngai naw a lo ni ni chu. Chuong an leiin tuikhur ṭha nei khaw reng reng chu khawsakna an hawi a, mihriem khawm an hrisel a, a dam khawm an dam sawt a nih ti hi khawvel thila ding khawma ei zuk hriet, ei zuk nuom a. Bible-a inlang khawpui hmingthang hi Damascus ti dam, annawleh Nineveh ti dam, Babylon ti dam, Thebes khawpui ti hai dam, vadung inhawi tak tak nei an ni leiin khaw inhawi an tling a nih ti lai khawm khan maw. Vadung inhawi tak tak khaw kawla kha lo um a ni lei khan khaw inhawi a lo tling a, mi'n an tlak lai em em a ni chu. Vawizana ei hril ding tak el ruok hi chu, hi khawvel tuikhur vadunghai ni lovin, tui hring hi taka Jerusalem Pathien khawpui a chengna Lal Isu Krista vawizanin chu tui hring chu a nih. Lo ei man thiem tam aw. Chu tui hring vadung pakhat a um a, vadung mi sukhlimtu chu Lal Isu Krista Jerusalem khawpuia um chu, chu vadung chu vawizanin a par ei tlan am ti hi ei ngaituo dingin ei zuk hriet nuom a. Chu ni taka vadung ei ti hin Jerusalem Pathien khawpuia cheng Lal Isu Krista chu mita hmu thei ding vadung a nei ve naw a, chu tui hring chun a sunga chenghai chu a suklawm hlak a nih. Thlarau mit ruok chun an hmu thei a ni chu. Chu chu ni mi piengthar a ṭulna. Taksa mita chu an hmu thei ṭhak naw, thlarau mita chu an hmu thei a ni maw. Chu chu tui hring chu. Chu tui hring ei zuk ti tak, vadung mi sukhlimtu chu ei Lalpa Isu Krista, Pathien Naupa nei sun kha vadung mi sukhlimtu a nih. Aw Lalpa, khawvela tuikhur chawi dingin ka tlan a. Sen khawma tui ka dawn thei naw thina tur a lo nih, a ti ni kha ti. Hla siemtu khawma maw. Tuta vadung ei ti, mi sukhlimtu tak chu ei Lal Isu Krista naka inthawka thisen hung luong chu. Kha vadung Lal Isu Krista kha mi sukhlimtu. Ei lungngai lai le ei beidong lai khawm ni sien la mi hnemtu. Ei hlim lai khawm ni sien la mi suknuitu. Chu chu a nih vawizana vadung ei zuk hril tak el hi. Zawlnei Elisa hun lai khan ei ngaituo chun, Jeriko khawpuia khawm kha an tuifang a zir naw leiin mihriem khawm an dam sawn naw a, a hrisel khawm an hrisel naw a nih ti kha chieng takin a zuk lang a nih. Elisa hun lai khawm khan an Jeriko khuo kha lo inhuoi le sien la khawm, an tuifak khan a lo zir tawk naw lei khan mihriem khawm an hrisel naw a, a dam khawm an dam sawn naw a nih. Chuong a ni leiin, vawizana thupui tak ei zuk hril tak hi chu, vadung mi sukhlimtu, mita hmu thei ni lo, thlarau mita ruok chu ei hmu thei a nih. Vawizana Lal Isu Krista ei zuk ti tak a maw. Taksa mit chun ei va hmu thei naw a, thlarau mita ruok chun ei va hmu thei a nih. Thlarau mita ei la hmu thei naw a ni chun ei piengna ram en ei tiu. Ei intieng kir nawk ei ta, inngaituo ṭha ei tiu. Hi hringna vadung hi thlarau mita i hmu naw a ni chun, ieng angin Aw Lalpa tiin inpakna hla sak la khawm, i ta dingin, ka ta dingin ṭangkaina a um naw ding a nih ti hi chieng takin a zuk inlang a. Chuong a ni leiin vawizan hin nang ringtu, ieng ang vadung am i tlan hlak a? Ieng ang vadung am i fak hlak a? Ei vadung fak haiin a zir naw lei am a ni ding aw, ei hlim thei naw ei. Ngaituo ngai tiu. Ei vadung fak a zir naw lei am a ni ei hlim thei naw hi. Kohran lai khawm nuorna ding ei hmu rawp hlak a. Vadung hrisel mi sawmtu, mi sukhratu Lalpa vawizan hin ei va ngai lawm lawm ngei de. Ei vadung, a par ei va tlan le, ei va fak takin a lo zir naw lei am a ni nuorna ding ei la zawng a, phengna ding ei la zawng a, chirna ding ei la zawng khawm hlak a ni ti. Vadung dik tak Lal Isu Krista naka thisen hung suok dawntuhai chun lungawi taka ama zui chu a ṭha tak a nih ti ang khan, iengkim tuok ngai sien la khawm kohran rama an lung a awi hlak a nih. Chu lungawina ram chu Lalpan vawizan hin a poimaw a nih ti hi ei hriet ei zuk nuom a. Chu lai vadung Lal Isu Krista par tlantuhai chu Sam number 84-na chang 6-na chu, ṭapna ruom chu an hraw laiin tuihnar umnahai a siem hlak a. Lal Isu tuikhura neituhai chu harsatna an hmadawm chang khawma an hna a vui ngai naw reng reng a. Beidongna huna khawm lawmna tuihnarin an chang pek hlak a. Tuor huna khawm tuorserna tuihnarin an chang pek hlak a. Chuongchun thlaphang huna khawm thlaphang nawna tuihnarin an chang pek hlak a nih. Chu vadung haw dawntuhai chu maw. Chu vadung dawntuhai chu ieng lai khawmin an hlim zing zing a, an lawm zing zing hlak an chu ti. Tuor lai khawm Lalpan a tuorpui a, thlaphang lai khawm a hnem a, ṭap lai khawmin nui dingin a fiel thei a ni ti. Chuong leiin chuong mihai chun Krista chelban an hmang a, kha chelban Krista kha an hmang sung phawt chu iengtik lai khawm an nuor pheng ngai naw a, an thla khawm a phang ngai naw a, ṭapna ding an hmu ngai naw, nuomna ding ruok, lawmna ding ruok an hmu hlak a nih. Chu chu ni unau dit tak lai vawizan hin ei va poimaw lawm lawm de aw. Isu Krista ka nei fuk ta intihai po po khawma hnung tieng ei kir nawk a, vawk a pangngai an bawl, a pangngai an bawl ti ang khan kem a ei pieng thar a maw. Tuhin chu Lal le Sandamtu ka pawm ta che Lalpa. Ka dam sung min thla ta naw ning chang ei hei ta, testimony mawi tak tak ei hei nei a. Kar khat a hung lem chu ei bawl pangngai bawk, ei bawl nawk hlak a nih. Amiruokchu vawizana ei hril, vadung mi sukhlimtu Lal Isu Krista nei tak taktuhai chu ieng lai khawmin hnung tieng an peng ngai naw. Krista ta dingin sipai ringum taka inpe an nih ti hi ei hriet ei zuk nuom a nih. Johan bung 4 chang 12-na le 13-na thu ei zuk en a ni chun, Lalpa Isu Krista le a Samari nu inbiekna kha, Samari nu hi mi suol tak, pasal tienga mi suol a nih, mi inrawk, pulpit tlangna chu maw, hang ti ngei ti. Mi suol a nih ti an hriet, mi suol a nih ti an hriet zing lai khawma Messia Lal Isu Krista hmu nuom em em tu ni ti. A hmu nuom em em nasa ding am ni ta a ta, ei ti chun, ama a hmu phar chun a suol a sim a. Lalpa le an leng hmun khat theina ding a ni phawt khan chu a hmu nuom taluo a nih. Misuol a nina khawm an hriet. An khat pa lak chu misuolhai ruolpa. Misuol a zong dawp dawp, a zong a zong dawp dawp an nawk a, Lal Isu Krista hi. Eini kohranhai chu hang ti ti kei khawm nangnihai hung upahai khawm, zu dawn ding chun kha zu dawn kha, maw. Sir ei nawl tawp hlak a nih. Inruol chun kha inruol kha. Sir ei nawl tawp hlak a nih. Lal Isu ruok chu a ni le, a hlei thei naw Lal Isu, misuol ṭhang lo chun ti a nih. Pathien ram hi ram letling a nih. Tling tihai tling nawna ram, tling naw in tihai tlingna ram. Ram letling a ni tlat a nih. Chuleiin zu dawn pawl khawm an lo um thei kohran sunga. Amiruokchu anni khawm kha hel naw mei tiu a, a thaw dan thei mei tiu. Isu Krista ke bula chatuona hringna tui hi indawn tir la mei tiu. Vawizan hin chu chu ei thaw suol nawna ding ning a tih. Hi tak awmin Samari nu le Lalpa Isu an hei intuok zet chu, Judahai lekha ziekna chun Samari nu chanchin hi pasal panga Bible-a ziek a. Bible-a inziek chi naw sien la khawm, pasal panga a nei thu kha Judahai lekha ziekna thil pakhat ka tiem fuk a. Chutaka chun ama nu hming hi Potini a ni a, Samari nu hi. Pasal hau em em nu hi. Hming chu Samari nu kha ni ta lo, Potini ti a nih. Johan bung 12-na chang 16-na le 17-na khan Jakob tuisunsuo bula chun Lal Isu Krista le an intuok ta a. Inzawng le inzawng an intuok ta a. Lal Isun an intuok tak hin khan, tui dawn ding mi pe rawh a ta, tui an hni ta a. Tui tak tak kha a lo sawn ta a maw, ama khan. Chutaka chun counselling a hang ṭan ta a, Lal Isu Krista chun. Ama tieng panga him a hang tuok kha counselling kha a lakpui ta a. Chu counselling-na chun Lal Isu Krista chun lak lut ngei tumin nasa takin ṭhang a lak a, a bei a nih ti chu ei hriet, ei zuk nuom a nih. Samari nu hming kha Potini ti a nih ti kha ei hriet, ei zuk nuom a. Chutaka chun Jakob tuisunsuo bula chun Lalpa Isu Krista le an intuok ta a. An intuok lai tak chun Lal Isu Krista kha a dangchar khawm ni naw ni e. A lungril enna dinga tui mi pe rawh. Nang Juda mi i na, kei Samari mi ka na, tui mi hnial chu. An opposite tlat an ta maw. Chu zoa chu counselling a nei char char khan, i pasal va ko rawh a ta, pasal ka nei naw. Aw, pasal ka nei naw hi, i ti, i ti dik reng. Tuta i umpui pa umpui pasal an naw. A ṭha em em an ti ka ngaituo a, chiengna ding a nih. Pasal panga a nei thu dam a hei hril pek ta hi taka hin. Pasal panga a nei thu a zuk hril pek a. Hieng hun laia a umpui pa khawm kha a pasal a ni naw zie dam a hril a. Chu phing le Samari nu chu an ngaihawm el ta a, beidawng em em el a. Khaw tieng a tlan lut ta a, khaw mihai chu a va ko a, hung ta u, Messia an ti pa kha a ni reng am a nih. Ka thil thaw taphawt, ka thil tuok taphawt a mi hril pek a. A hriet vawng la, a ta. Khaw mihai khawm chu ama hmu ding chun an fe ta a. An mit ngei chun Lal Isu Krista Messia a nih ti kha an va hmu chieng ta leiin, Samari nu kuoma khan lawmthu an hril, tu zet mi hrilna hre kan ni ta naw. Keinin kan mit ngei kan hmu ta leiin kan hriet an ta, kan lawm em em a nih. Samari nu misuol tak, pasal hau nu, pasal panga zet neitu nu hi kha an venghai, a khuo le venghai ta dinga missionary ropui tak a lo inchang nawk an ta chu Pathienin ropuina chang raw se. Amen. Chu chun unau dit takhai, misuol ei zuk ti takhai khawm hi maw, missionary ropui taka an inchang thei a nih ti hi hang hre inla ka zuk nuom a nih. Chuong ni leiin, khaw sunga khan a tlan a, a khaw mihai chu thil um dan a va hril a, a khaw mihai chu an hung a. Krista a ni thei el awm am, nung an pui ta u. An hei fe chun Messia a nih ti an hang hriet an ta. Tu zetin chu i thuhril leia ring kan ni ta naw a. Keini ngeiin kan hmu ta a, khawvel sandamtu a ni ngei a nih ti kan hriet. Samari nu kha a khaw mihai ta dinga, chu taka inthok chun evangelist ropui tak, maw, missionary ropui tak an chang ta. Ama misuol nu lei khan a khawpek khan, Lalpa sandamna chatuona hringna tui kha an dawn an ta chu. A ropui lawm lawm a ni sih ti ngaituo chet chet inla. Samari nu tieng khan lo hang kir nawk inla. A pasal hmasa tak kha Manasseh an ti a. Ieng leia inṭhe an ni kawngkar khan thubuoi um naw sin, inṭhe dan ding um naw reng reng maw. Thubuoi kha um a, an naw la hmel ṭhat lei khan mi dangin an lo va phem pek khawm leu thei. Kha lai kawngkar kha chu hril seng ta naw mei ni. Chu pasal chu a sumdawng fe kar khan a pasal sangpa Fini chun a lo nei a, a nuom naw sa chun a lo umpui a, nuhmeiin Juda dana khan a lo nei nawk an ta. Chu chu a pasal pahnina a lo ni nawk ta chu, a pasal a sangpa kha maw. Fini chu a pasal pahnina a nih a. A pasal pathumna dingin Rabbi Elisam a nei nawk a. Rabbi Elisam chu putar deu a ni tak lei khan a fena a ṭhuoi naw a. Hmel ṭha an ti khawm ning a tih, mihai khan an lo dit ve hlak ning a tih, Samari nu khan. Chu le chun an inṭhe nawk a. A pasal palina dingin Nathan a nei nawk a. Nathan le hun iemani chen an innei hnungin a pasal pangana dingin Greek mi bel zawrtu Apollo a nei nawk a. Chu le chun an innei nawk a nih. Panga hiel a nei kha. Lal Isu Kristan a hriet fie em em lei khan pasal panga nei tuta mi khawm hi pasal a ni naw ei ti pek kha. A chieng ta naw tak leiin Messia ni si kha. Vawizan hin el hi ka zuk hril el thu ni lovin, hi Samari nu khawm hin Lal Isu Krista chatuona hringna tui kha a lo dawn an ta ti hi chieng takin a zuk inlang a nih. Chuleiin Lalpa Isu misuol ama hmu nuomtuhai kuoma inlang nuom bek bek a nih a. Tui hring va ding Pathien hmangaina tuipui chu a lien a, ti naw ei ti, eini tieng panga lak lut dingin maw. Pathien hmangaina tuipui kha a lien em em a, an thuk bawk a. Ringtu seng seng khawmin chuong chun ei lang naw a. Kemit chena pal ei um a, kawng chena pal ei um a, chu hmangaina tuipui chu. Ring chena pal ei um a, a ṭhen chu an hleu a, inhleu an um a nih. Pathien hmangaina tuipui a khan maw. Nang te khaw lai chen mi pal a, inhleu am a nih, annawleh i ring chen am a nih, kawng chen am a nih, i palna kha nangin lo hre tang i ta, vawizanin kei chun ka zuk hrietpui chuong naw che a. Amiruokchu chuong lai zing chun hla phuoktuin Pathien hmangaina tuipui chu an thuk zie le an sang zie, a sei le a lien zie chu, ropuina ropui chunga van lawmna chunga van lawmna a ti ning a tih. Mi thienghlim lo fe hmasa hai hla phuok khan a rap tla chu ti, an thukin an sang zie, a sei zie, a lien zie, a hril hai po po kha hre ngei ta. Chuleiin vawizanin unau dit tak hai, chu hmangaina tuipui vadung mi sukhlim hlaktu Lal Isu Krista kha a par i tlan hlak am? Lal Isu Krista par i tlan a ni chun, hi khawvel beidongna le manganna tam tak kar khawm ni sien la, ama le tuor hun khat tang in ta, ama le thaw hun khat tang in ta, i nun ram kha a hadam ding a nih. Ka ring kawl an hoi a, ka phur khawm a zang a nih. In thlarau ta ding chawlna pek ka ti cheu a ti zing khawm a, ei la thaw nuom naw a ni chu. Ngaituo ei tiu. Samari mihai chun Juda rama inthawka fe thleng ding Lal Isu Krista chu an khuo revival ropui taka tlung ta lei khan an hlo a. A fe thleng tum pa khan ni hni lai a cham a ni chu. Kha lai khuo Samari khuo khan maw, ni hni a cham pha ta a. Inhawi an ti em em a la, Isu Krista rawi a um kha. Chuong ni leiin, vawizanin Saron kohran, headquarter kohran hi, biekin ei bawl lai khawm a nih. Eini laia chamtuin Lal Isu Krista hi ko veng ei tiu, ti hi ka nuom a ni chu ti. Lalpa, keini lai cham rawh aw. Lungset, hang ni ngawi ngawi la, iengtin am cham lo lum hlak ta. Ama kuoma, ama hmu nuomtuhai le, ama kuoma um nuomtuhai chun an hmu zak zak a nih ti kha ei hriet, ei zuk nuom a. Nuhmei thiput nu chun a zawng a, Lal Isu Krista chu a hmu a nih maw. Mitdel Bartimaiin a zawng a, a hmu a. Zakaiin a zawng a, a hmu a. Bethesda tira damnawhaiin an zawng a, an hmu a. Vawizanin ringtu ei ni ve si a, Lal Isu Krista hi ieng leia ei hmu ve thei naw am ding a ta? Taksa mita hmu thei naw, thlarau mita naw chun an hmu thei naw. Ngaituo ṭha ngei ei tiu. Mit kulpui chimna ding kha ei khawpui, Saron khawpui a tam a ni ti. Keini tlang ramhai ang rawng in ni le. A dik, a dik. Ei ringna kal chuan a nuna mi sukhnawltu ding a tam a tam um a ni ti. Khawvel thil. Hienghai po po khawvel tui. Tlan lo a Lal Isu Krista. Chuongchun chatuona ringna tui hung khaw thlai. Ezekiel maichama tui hung khaw thlang han dawn ei ti va. Chin taka chun ieng dang ei ngai naw ding a nih ti hi. Chieng takin a zuk inlang a nih. Chuong leiin vawizan khawmin Lal Isu Krista ei kohran chau ni lo, ei sungkuo, ei khawtlanga cham dingin fel ei ti va, ei fel pawp ding a nih. Mihai hmana an lo fel an lo. Zakai khawma hang zawng tak tak chun hmu lo. Maw, chu ang bawk nuhmei thi puon nu khawma a zawng a, a hmu a, damna an chang, mitdel Bartimai hai ruoi khawm kha. Chuong chu a lo ni a nih. Chuong leiin eini chun misuolhai ei lungril chun ei tina, ei hawk deu. Ina an lang hlak a, practical takin suklang ngai naw inla khawm. Ni ro, ni sien la khawm, hla siemtu chun, a hlei thei naw Lal Isu misuol ṭhang lo chun a ti a nih. Ei hlau veng veng chu ti. Lal Isu hi misuolhai ruolpa a ni a, misuol beidawng, ama hmu nuom em em tu chu, chatuona inchukdawk ding tuiring a tlawn a pek hlak a nih. Johan bung 7-na, chang 37-a chun, chun ruoiṭhe ṭhung cheng ding ni ropui taka chun, Lal Isu Krista ngir a khek a, tukhawm a dangchar taphawt ka kuoma hung sien la dawn raw se, ei va vang nei lawm lawm ngei te. A kuoma chatuona ringna tuikhur um chu an chik suok chu dawn dingin vawizan unauhai, a mi fel. Chuong lai zing chu Setan khawma mi fel ve bawk. I ṭhangpui lem lem chu ro luotu ding a ni si a. Inrim sa sa ei lo thaw, vana inthawk inpei tlang ni rawi ti hi ṭi um em em el a. Annawleh hi en chau um, ngaituo che ngei ti va. Hinduhai kum tinin an nipui, Kumbh Mela ni chun an suolhai sukfai dingin Ganga vadunga mi a nuoi te an fe hlak a nih. Chu taka chun an suolhai an sukfai an ti hlak a nih. Khawlai suol sukfaina neka. Maw. Suol pui sukfai thei ni sien la, ni tin zan tin suk ei ta fai ta naw ni. Anni ruok an beisei em em el. Chuongchun an nipui ni Kumbh Mela hai khan a nuoi ten an fe hlak a, suol sukfai dingin an fe hlak a ni chu. Chuong bawk eini ruok chu ei vang nei em em a, ei vang nei chung chuong a. Kal man khawm seng sawl ṭul ta lo, expenditure hai khawm nei ṭul ta lo. Isu Krista thisen suok chu a ringtu taphawt ta dingin. Chuongchun ei suolhai sukfai dingin tuhin a lawm zing a ni chu. Chu chu beiseituhai chu vawizan exam ei um a. Chu chatuona ringna tuikhura insilfai nuomtuhai chu exam ei um a. Kal man chu senga suol sukfai a. Tui ruonga ti ṭul lo a, Brahmaputra ti ṭul lo a. Isu Krista chun a thlawna suol sukfaina Kalvari tlanga hnena thuchah mi puong pek ta a. Bethlehem le Kalvari tlanga suongna dar an ri ta a ti, a ti. Chu suongna dar inhretu tam tak el intihai khawm a hre naw tua. Iemani chang chun ei thlang nawk hlak a nih, ei hnung kir nawk hlak a nih. Vawizan in hnung kir naw dingin Pathienin a mi ti den te. Ama rawngbawla ama le insawn dingin Pathienin a mi ti, a mi beisei chu ei nih. Chuong ni le ei suolhai mi sukfai pek ta leiin hla siemtu nei ti lam a ti a. Ringna tuiin hung luong a ta aw Kalvari tlang chunga. Chun khawvela luong dar a ta, zawlnei thuhril lawk an hnam tin damna ding. Hmarhai khawm sukdamin an um ta. Mironghai khawm sukdamin an um ta. Vaihai khawm sukdamin an um ta. Awi nawhai ruok chu khan ni ta raw se. Chu thisen zara chun hnam tin lai khan ei ṭhang ve a. Christmas phat le ei sak hlak a ni naw. Ringna tuiin hung luong a ta aw Kalvari tlang chunga. Chun khawvel luong dar a ta, zawlnei thuhril lawk angin. Hnam tin sukdamna ding. A ti ni ka ti maw. Hnam tin lai chun Hmarhai khawm ei ṭhang ve ta leiin. Ei dam an ta, dam tum naw rawh. I result a suok a, i dam ta. Tho nawk tum naw rawh. I result a suok a, i tho nawk ta. I thaw ding um ṭhang Lalpan mi thaw zo pek ta. Ei thaw ding um chun chu ral dona an ta. Chu ral chu ni tin le zan tin, darkar tin ei do ding. Ei tum ding lo, ei thaw ding. Ti chuan i hla dan ta chu. Ngaituo ṭhang ei ti va. Kolosa bung 2 chang 14-na chun, Batna lekha thupeka ziek a mi kal hlak thu chu a mi thai bo pek ta si a. Chuong a lei um ṭhak ta naw maw. Zirtirtu sinthawtuhai chun hre ngei ta. Chuong a lama zirtirtu chun blackboard-a naupanghai ta dingin home lesson an pek a. A pek zo char khan duster nawt faina hmangin an lawt bo a. Tiem ding a um nawk ta naw reng reng a nih. Chuong bawk chun ei suol kai dung ang le lo senin, a dungin lo dung sien la khawm, Lalpan a chuong a lem um loin a mi thai hmang pek vong ta. Vawizanin ṭit ding ei nih, ei nih tum naw mei ni, Lalpan mi thaw pek zo ta ti hi ei rin ei zung um a, ei zung nuom a. Pathien hmangaina tuipui chu hringna tui a ni leiin, tlak hlum ṭi a um ta naw a, tlak hlum inlau a um ta naw a. A tla inthuk thuk hai chu an lawmna nasa a nih. Tlak inthuk tum ei tiu, kawng chena pal tum ta naw ei tiu, ring chena pal tum ta naw ei tiu. A tla inthuk thuk hai kha an him a, an lawmna ni tin le zan tin a zuol pei a. Suolin a rawk buoi thei ta naw reng reng a nih. Tlak lut tum ei tiu ei ni khawm, tla lut ei tiu a, sunga khun e, tuikhung ben thawl ding. Krista hmangaina tuipui a khun. Pacific tuipui hai nen a len a, Mediterranean Sea nen a len a ni naw. Pathien hmangaina tuipui chu. Khawvela thing kha po po hi ben ni sien la, tui po po hi ben ni sien la, van le hnuoi khi lekha ziek le lekha puon ni sien la, Pathien hmangaina ziek seng ding a ni naw, an lo ti la an naw. An dik reng unauhai. Chu hmangaina chu vawizanin Krista hmangaina tuipui le ei zuk tekhin chu. Adam bawsietna ra ṭha naw tak el chu misuol ei nina hi a nih a. Adam chau kha misuol ti naw rawh. Adam a bawsiet char khan misuol ei ni ve nghal a nih. Adam bawsietna ra ṭha naw tak hung suok chu misuol ei nina hi a nih a. Zu ei dawn naw a, ei inru naw a, tuol ei that el leia misuol ei ni nawh. Zu dawn naw inla khawm, inru naw inla khawm, tuol that naw inla khawm misuol ei. Lal David Sam ziek te, Sam 31-na khan, phing sunga inthawk ka nun suol mi pai a ti ti maw. Misuol a pieng reng reng. Mi hmuia thil ṭha ka thaw, mi thil ṭha naw ka thaw naw, thil ṭha naw ka thaw naw inla, nungchang mawi em em in va um inla khawm misuol ei nih. Misuol ei nina hi vawizanin hre ngei ei tiu. Misuol ei nina hi tu khawma an mi sawp fai pek thei naw a. Lal Isu Krista thisen ruok a mi sawp fai pek a nih ti hi ei hriet ei zuk nuom a. Sam number 124-na chang 7-na a chun hieng hin a ziek a. Changkamtu chang vate suok angin ei hringna hi a suok ta. Chang chu a se a, eini ei suok ta hlak a nih. Pa pakhatin chang a kam a, vate awkna ding ngei ngeiin chang a lo kam a. Vate chu a hung dek dek a, a lampuia khan a awk ngei ngei ding a nih a. Amiruokchu vate hma khan thenhlei a hung lo la, thenhlei chu a fe a, chang chu a va suk chang a, a va suk chim ta, thenhlei a awk dai. Vate chu awk ta lo hi man ti ti maw. Chuong nei nei na chuong a lem um lo vawizanin Bethlehem le Calvary-a suokna dar an ri a. Maw, Lalpan van khawpui thara hlu ding le van citizenship ni thei dingin Jubilee dar mi vuok pek ta. Saphangna ding ei nei chang naw nih. Hi tuikhur hin insil ei tiu a. Vadung mi sukhlimtu hi bel ei tiu a. Bel tlak Pathien a nih. Khawvela um sawng ding ei um ṭhak le. Min chanchin ṭha an hril nuom ta a. An um ṭawk ṭawk thei ta. Sadhu Sundar Singh-a chanchin ka ngaituo pha le ka ngaituo tawk thei ngai. Sikh sakhuo inthawkin Christian a hung convert charin a nu le a pa a ngaizawng ru a lung a na taluo, a ram pek a lung a na taluo. Paisa tam tak an seng a, an hlem te chung a. A tawpa chun an beidawng em em la, a hmangai tak a ngaizawng ru an inhlem tir kha. Lungsiet tak hi Christian na rama inthawk an hung kir la. Ei sakhuo, ei sakhuo hring a na. Chutaka chun nang le kei, ei sakhuo hi ei bek dun ding a ni naw, ei bek tlang ding a ni naw. Ehe, ka unaunu, ka hmangai thei ta naw che. Nang neka hmangaitu ka nei an ta. Chu chu Lal Isu Krista, ka thlarau sandamtu, suola thiem naw khawm ni lai khawma thiem inchangtirtu ka nei ta. Nang ka hmangai thei ta naw che. A hlem pawp ta naw reng. A ṭha ka ti em em. Eini centenary, Golden Jubilee amanih, centenary amanih, Christian kum 100 an lo hmang ta hai. Ieng leia thiem a na. Sakhuo dang an thaw hun let hai hmana chuong chun an hmangai tak hai khawm an chan um ta si. Ieng leia ei hmangai hai le khawvel thil tangka sum duamna tinreng hai ei hmangai ei chan ngam naw ni ta ma ta. British nunghak hai chu um khawm an um ta lo. Lekha ni kan ni kan kan. An ngaizawng an hmangai hai po po an chan a. Foreign-a ram danga missionary dingin an fe vong ta. Ei nunghak hai te iengtin am ning a ti aw. Ei tlangval hai te iengtin am ning a ta ka ngaituo. Vawizan hin unau dit tak hai, Kalvari tuihring Lal Isu Krista ei hadamna tuipuia ei hleu pha pha ran le tu poi khawm ei tawk ngai naw a, Pathien ram hmangaina ei nei lem naw an ti hi ei hriet ei zuk nuom a. Sunam nu Abisag ṭawng dam hi ka ngaituo a. Lal Solomon a nuhmei lai am hi Abisag, Sunam nu hmel ṭha em em el a nih a. Lal Solomon ni zawng suok dan hi ka ngaituo an ti. A nuhmei hai chun a nih. Hieng lawm lawma i nuhmei hmel ṭha i ti nu hi ieng hmel put che am a na, keinin zawngpui kan ti che a, mi hmu tir rawh. Ama chu phaizawla lili par ang a nih. A tluk tla ding an um nawh maw, a hei ti pek an chu. A lal puon hai lip leiin chu chu Lal Solomon chun khawpui kawtkhar hai chu lurin, daikin kawtkhar hai lurin, Sunam nu Abisag a hmangai em em el kha a va zawng a, a va zawng suok ta. A zawng hmu hma ṭawngbau ṭha dam hi ka ngaituo a. Aw Jerusalem naunuhai, ka hmangai kha in lo hmu ni chun, hmangaina in ka na a nih ama ti chu lo hril ro. A ṭha em em ti, hmangaina in na ngawi ngawi a nih. Chuong tak chun a nih, vawizana a chanchin ei hril pa hin a lal puon hai lip thlain hmun rinum rapthlak taka Bethlehem bawng hin a mihriem a hung pieng a. Mualphona tinreng tuorin cross chunga misuol hemtein an hemte a. Chu chu ieng leia ei la maksan tum rawp a lam ni tang a ta ka ngaituo ti. Solomon-in mi Abisag lo hmangai ang bawkin Pathien a naupa hmangaina mi hmangaina ei ni lai an lang tir a nih ti hi hre ngei ti va. Vawizan hin ei tha insiet loin chawngpuiin an sin thaw ngei ti va. Lalpa ta dingin ṭhahnem ngai ti va. Chu taka chun Abisag chu chuongchun suonghai chun an lo man a. Grep huona sin an inthaw tir a. Khang lawm lawm hmel ṭha em em hai kha nisa chun em duk zo ta a. A taksa mawina hai po po chu a chuoi zo ta a, a duk ṭha bo ta. Mi ro sa ṭawngbau hi a ṭha an ti. Ka hanga chu ngaino ka bei a nih. A ṭha bek bek an ti. Ka hanga chu ngaino ka bei. Kei min sit naw inla. Grep huona sin ka thawna leiin nisa chun a mi em duk zo ta a. Keima grep huon ruok chan naw ka enkawl hi maw ang tin ti. Chuong a ni leiin unau dit tak ei vawizan ei Lal Isu Krista rawng ei bawlna, ei sin inrimna hai po po na ke Lalpa lalṭhungpha hmaa ei lang pha le ei ngaino beina ding a nih. Ei tha insiet naw ei tiu. Ngaino ei beina ding a nih. Lalpa ni pa mawi de aw, ka ta dinga rinum ta sin thaw tu tiin ngaino bei tak le mi lo fawm ngawi ngawi ding a nih ti hi hre ngei ti va. Chuong leiin vadung danga insil loin vawizan hin vadung mi sukhlimtu chu vadung chu Lal Isu Krista a ni leiin ama chu bel ei ti va. Ama naw beiseina ding khawvela hin an um ṭhak nawh. Beiseina khawvela hin hnemna ding dam a um nawh. Chuleiin ama chu bel tlak Pathien a ni leiin khawvel sandamtu el khawm a ni nawh. Mi hmangaitu a na, a hmangaina tuipuia hin inhleu hai sien la ti a nih. Inhleu ei ti va, lilut ei ti va. Chu hmangaina tuipui sunga chun um ei ti va. Chuong chun tuikhuk ben ei ti va. A rawngbawlna dingin ral do ei ti. Ti hi vawizan hin ei nuom bek bek a nih. Thu tak ei renga ta dingin Lalpan mal mi sawm pek raw se.